Hatai kotoro naka pointo kasumani yagulo khari khangka kaisa malpungni driver pia chompong nogoni sadu para ni naka pointo bahanyo naka sebai khari lai khanguka rifrik lai mang police lengprasuka paitha jora malkhung chompong nogor output ro gerakhe kasumani bisingtei o malkhungno durontoni simisi kobor thangmani laharo manikha piaba sebabo o malkhungno sebai group khlaika kebo sai manlia pati mungi thayo manglia malkhungni saboni malik o malkhung saboni tai tamotong malkhungo abno tingo kokmao kase phaika tamotongei o malkhung kharka tai sabo toma mane tijakngi kharka abno naitumi tongo police আচ্ছা দারা যে ও মালখুং বলং বিসিং নুকমানি অব বরন হইতে নরক নুগুই ও জায়গা মান ফাইকে সাগরি Oh, actually hingkang kabo diponi simi no do diponi simi seng bolmoran hoite borok pun khogu tu bulai kya hingka to buai siniang naka poino sadu parawo champono sadu parawo borok abono kisa o naka poino borok thutai kya thutai nai gari rok kam sarang ka hingka bongni damage rok hingka hingka damage saman bising te flat jak tire bo kam om haikano yang puk bazar phainai siniang kaisjas kaisjas ne hoite yang o gerjang kholap tei phainai borok yang phaikya aboko to sing refrekin phai bong hatuno sing borok le gari bai sing lo bike bai ko borok pese doi phaikya আবকে তিনিন গতনা দা abo tinin gothana just around 1:30 to 2 o'clock amtirok ni bisingo nangna আচ্ছা ও মালখুং কি পুনসি ক খাইদা abo ponsi kongno বরন হইতে খগি তো খনা বরক aborok sing je sanamani hingka ka sino sisar sing samani hingka ka borok bormurani khoguti phaimani বরমরন কিতাবুক ও মালখুং কে ব জায়গা মান ফাইকা abo hingka ka just tauni sanai duronto bai 12 kene kesaro labar bagan bolong bisingo man phaikya je norok je ogari mamani refri phai honi samani norok da refri phai na police or refri phai sungbo tongo angka police bo tongo police log login sungbo tongo और तो जों नुखा जे ओ मालखुं बाथाक ओ जे सबाय सुक्रुप खला जमन जागाव जागा एकदम कमन अब की बम हाइरक खना abo hingka actually sing mal mata ramani to kisa sing bahike kisa income khlaiman hingka o income no saborok amda hek khoguti phai hingka obviously paran lok bo kisa joli jakana kisa breakdown khlaikana besa sing के ओ मालखुं बुबागरा रखे ताबुक ब जागा abo ka sing semia malkhung no borok tire puncture ngai ora borok khilek lang thangka ka borok lang malian bagai borok om hake ताब सुजाति मान जे खतना tapano phaya ko malkhung malik chin borok da je malkhung malike norkom sin borok khorok tam tongo ka gari bisingo sing to nukha nongma ka to borok tongo koina tongman borok gari borok khorok tam tongo borok tam na ni jin borok mang da tang yang ke alda borok nijin borok tongo jin borok mang nijin borok